Meem loj lawm, peb tau tus vauv qaug qaug dej qaug cawv. Thaj kiv ntsej muag ntag. Tus xub cov niam cov txiv tau tus vauv tseem ceeb ntag tab sis mas ua cas tus vauv qaug cawv tsis tseem ceeb li. Kuv yog niam yog txiv lawm, lub zos no kuv nthe tau tag nrho huv lawm. Kuv thaij ua lav tham xwb na. Kuv thaij lav tham lawm, nuab tus me nyuam tsis ntsib lub, kuv yog tus nthe no. Koj cheem kuv tau txav. Kuv yog ib tug coj hauv no na. Kuv cuab xeem neeg kuv kav tau na. Kuv thaij ua lav tham lawm, nuab tus me nyuam tsis lub kuv thiaj hais tau. Kuv thiaj tsis hais qhov phem qhov zoo ne. Kuv thaij ua lav tham tias thaum lub ua thiab tuaj yuav peb tus ntxhais twb coj no, hnub kuv thiaj muaj lav tham xwb na. Kuv tsis hais tsi na, kuv mus thaij xwb na. Ua niam ua txiv siab loj. Tsis hais tsi no. Thaij tau nyeej tau txhob tso mus li ntag, los tas mam tso na. Ntxhais, koj txhob quaj quaj rau, koj niam laus mas txhob quaj quaj mas. Koj tsis yog yus ne, yog lawv xwb ne. Yog lawv xwb, tsis yog yus ne, txhob quaj. Muab tus vauv tuaj txog tuaj ncaws txiv tsev vij vij voog voog no to li ncaws. Yog qhov kuv thaij, kuv thaij lav tham xwb os, tsis kuv mus cem lawv cas na. Kuv twb luag tias koj kheev tiag puas yog koj tus me tub. Koj twb tias kom dua xwb ne. Koj tias kom dua li no. Yog nws tshib phiv nws mus pem teb ces kuv yeej dua os, tab sis mas na yog kuv hais puas tau? Yog vauv tsis tso tau ib puas lab, kuv pub kuv tus ntxhais mus tsis tau lawm tam sim no na, kuv hais puas yog? Tuaj saib tsis taus kuv ua niam ua txiv na. Kuv nrog kuv tus ntxhais xwb na, tsam tsis no seb kuv tus ntxhais puas nrog pais xwb na. Yog kuv tus ntxhais mus tsis tau, yuav mus ces tso ib puas lab ces mam coj mus, tsis tso mus ces tsis pub mus los ho. Tus neeg zoo no mus kuv tus ntxhais yuav tsheej cuab tsheej yim lawm. Hnub no peb muaj teeb meem loj kawg nkaus, luag tias tau cov vauv laus vauv paub tab, tab sis mas vauv laus vauv tsis paub tab hnub no na. Peb muaj teeb meem loj tiag tiag. Muaj dab tsi kuv mam ua rau khiv tom qab nej mloog na. Cas lawm?